lamsogo puilawano tini ani YouTube channel o tini ni katal video norok na hai malam sogo tan kenrok ani video first to last skit khayo norok ham kanai tong jadi kenrok no tini ang hik tei sai ni kok no ang sai khanaranai kenrok video no pai sang jaranai tong di norok ani channel o katalangai tabu subscribe khayo kon kenrok subscribe khai najagi norok bunsi sekang dakino ani video nai manan bagi ke obong ke it is 5 ni 22 25 ang ok kena porik narana orang ke hik tai sai ni kok sung hik sai ingui busuk sorot ke sung kaham ka tongani na abno ang norok na sai khanarwan norok sai mano hai kono te busung kaham ke busi laiman bekha thanglain abo subrai nayo heke sung ang poriwana o hik khnjak nai rok subrani kok khnama haino norok sai jani kok khnadi olokha bihik ni tabak he busani o sai hunjak nai rok Kristo bo sakno rui mothano hamjakma haino norok bo hik songno hamjakdi hingke nagi oro bihik ngui saino busuk joroti kotor ka hamjaknani na abo bihik ngai ব্যক্তি bo saimana nangnai ani saino busuk joroti ke hamjaknani na kanadi sung hik ngui phakyang kano buni nu khongo phakyang kano sung abok kuni kaisani thanga to khabo tongsinai kutui bo tongsinai kukhai bo tongnai meser bo tongnai odre pono tongsinai ojrao bihik bo sai ngani yagomo poreba hingkai nagi sung tabuk hik ngui sani kok khananani blaino odikar kotor sung sani kok khnangkai nukhong rok ligiri sigiri nukhong sapja gyang thang nagi tini bihik kaham kangkai manago pohor kurui kangke manak na ungoi tongma hai or manago pohor rir kangke bebak nungoi thang kahani bagoi no nung pohor hake tongdi manak hake ta tongdi hik ngai kahani bagoi no asuk oro hik no karakhe saka subrai sini kaidot ini sani kok no khanai tongdi tabo bihik ni paikha tabo ka sani kok o sai hunjangnai rok norok sakno Kristo sakno roi mothana hamjakma norok bo bihik no hamjati hingkai sona asuk phrangka hingkai sung tabo sai ungui bo hik ni kok no khnaya hangke bihik no hamjakma kwrui hangke nini nukhongo walai sublai gobang wngnai bihik nayo busai no anona hamjak tong hanai o busaile tai bihik no hamjang mung sai kaham kariya ka da nukhongo ba podre pot walai sublai no phainai kahani bagoi no khapangni tahakte bu khukchong tini norok bihik busai ungoi tong hangke bihik no busuk jorti ke hamjakna na busai no busuk jorti ke hamjaknani na gurui ungoi busai no busuk ke hamjakna nang sulangoi busuk jorotui bihik no hamjaknani nang tini norok no ang oro porik khnarka norok judi sini busi angka norok pori mane no bar bar khanadi angka norok busi neka saya sudah saja kita nakardi asuk no
যতক্ষণ হামবাই।